Welcome to apa? You're going round in circles, got you stuck up in my head, yeah. Memories follow me left and right. I can feel over here, I can feel over here. You take up every corner of my mind. Budrek dan sakit kepala, tong budrek tak tong, datang kapan saja. Budrek ada obatnya, obatnya nonton kita semua. Nonton kita semua dijamin budrek. Nah, ngono ya, masuk ra. Eh, sabar, intro dulu. Fi, bâdâ tugas satu dâri Bu Vera marè? Enjâ'. Jârèya, jârèya, jârèya. Eh, Vira, apa tugasnya marè enjâ'? Ayo, ayo, marè. Eh, tugasnya marè? Marè. Coba di gua. Dulu, ini nama kerja jalan gua nanti. Marè, Fir. Ya. Ya, lakoni. Amarè, sè amarè. Nadia dimma, yâ, ma' ta' dâteng-dâteng? Tao. Oh, manjâr, la, tellas, kok. Apa, Mbak Fir? Coba telepon. Nadia? Bâ'na è dimma? Oh, yâ, dhuliyân la, anu, mè' lambat dhâggi'. Mara maso' la dhuli, yâ, polana bâdâ tugas, yâ. Salam. Di bârâmma tugas, so? Eh, ta' marè, iyâ. Enjâ', Ki. Mari, jadi tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalan sareng murid baru, yâ, coba kenalan nyamana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapora, Bu, kok terlambat. Lah, ma' bisa terlambat apa? Tanya tas, Bu. Oh, ya sudah, diulangi polè. Gampang, Bu. Ya. Berapa, Vi? Jelas apa ya? Baru. Oh, iya, iya, iya. Ayo, ayo kenalan, kenalan. Kenalaghi, nyamana engko' Nana, pindahan dâri Sumenep. Sampèyan la sabâ' dulu. Langsung, Bu. Ya. tempat duduk, siap. Sebelum memulai pelajaran, mari kita berdoa. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Kemudian, marilah. Selesai. Dâri bârâmma tugas sèngko' ta' marè. Iya, sih, ini kan suka. Tenang, bersih semua. Iya, iya. Bentar ya, Ibu ngangkat telepon. Iya, Bu. Aduh, pulang kok, Wan. Pulang kok. Jadi, kan pulang. Oh, sini, sini. Bârâmma karè? Selesai, Bu. Makasih. Ibu. Bâ, ana, dâmma sè laèn, Ika mara dâmma bân bukuna. Ta' marè majhu tadâ' sampè' pelajaran minggu tadâ'. Yo, sapa sè bisa ngerjâ'aghi kadâ'? Kaulâ, Bu. Lestari, Bu. Oh ya, lanjutlah. Ingka? Denjâ? Selesai lagi ya, tanya-tanya. Sampè' ghânèka pelajaranna Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ya, Pamarè. Tengah. Memang dulu ya, Ayo. Hei, Bunda. Mang Haji deh, jalan diri. Iyâ, nah, aja. Aku tidak penting dan sebenarnya juga orang yang ribut aku. Ini laporan orang kalau lapor ke guru. Ayo. Kok, aku tak, aku berhenti. Tidak setia pada aku. Ayo, ayo, mana dulu? Ayo. Nah, SM ke pelampiasan. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Apa ya? Boleh lapor lagi ya masalah pembulian di kelas. Bâ sapa sè abully? Ini nama ada ki nak pun, Bu, kalangkong. Ada ki temprang. ana' tanya. Jujur tapè coba ya. Ibu. Kan abully ya. È kellas dhibi' abully. Abully napa? Ibu ollè, anu, dâri kanca-kancana, jhâ' bâdâ sè èbully moso kalèyan. Jujur. Mon jujur ta' kèra èokom, Jo, asal jujur. Kaulâ pipis sareng ta' kèra ngolangè. Polè, Bu, sapora. Sapora, Bu. Ya, sini diulangi polè. Sapora ka dâlem, Inka. Sapora. Mana? Ibu. Sapora mon la abully bâ'na, ya, Inka. Sapora, ya. Sapora, ya. Bân kana ghellâ', sè ghellâ'. Sapora. Sapora. Sapora, sapora. Kenapa? Kenapa, Jo? Karena aku mau istirahat. Ayo, Nara. Itu urusan Nara, ya. Karena